Ya, ini tips yang paling sederhana banget buat mengupgrade Shimano produk dari Malaysia. Ini realnya pakai AX4000. Peralatannya cukup obeng kecil sama kunci pas ya. Nah, kunci pas ukurannya 12 sama ball bearing ya. Ball bearing karena ini ball bearingnya. Karena bawahnya tuh bukan ball bearing tapi plastik yang di handle tuh. Kita ganti kanan sama kiri. Ada dua tuh, kita ganti semua. Untuk ukuran diameter kita lihat aja nanti di sini ya, disamakan. Yuk kita bongkar biar smooth putarannya. Malaysia. Iya. Oh, lebih smooth, enak ya. Oke.